Partner. Hello, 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 partner. Kumusta, kumusta, kumusta? Dinhi iton aton yana TKB, may-ada ta kukumustahon. Oy, hala daw, hin-o ito? Iton diri hin-o. Oo. Mga taga Barangay 105, Suhi, Tacloban. Ah, oo. Kay may-ada nira problema didto, partner, nga waray gud ini kasusulbar. An aton ton iginkadto, ano, partner? Ambot ha imo kon kinadto ka, waray man kita magbunyog, kinadto ka. Kumadto, partner. Ay, ngay-an. Baga nahaupod ak ha imo. Nahaupod ka ngay-an. Oo. Iton mga basketball, hain normally ginbubuhat? Ay, siyempre, that basketball court. Basketball court. Aha. Sugad hiton barangay, Oo. munisipyo, syudad. Sugad hito. Oo, that mga court. Basketball court. At basketball didto. Mga gym. Nano it basketball? Kay ano gintawag basketball? Ada kay pagpapasa-pasa hin bola, tapos iginsisiyot. Ah, ngay-an. Oo. Kita, ini dinhi, di ba, di ba? Kitaa niyo. Ini dinhi nga video nga kinikita niyo yana. Oo, tito. Ha? Tini nga video nga kinikita niyo. May nagbabasketball hini, partner. Ay, no, kay di man iton angay pwede pagmulayan. Nagbabasketball iton mga ahensya it gobyerno, iton nasiring kagina may nasushoot. Ha, kon basketball. Oo. Ini dinhi nga ira basketball, damo na it nashoot. Oh. Pero diri ring iton nasushootan, partner. Ti ito nga buho. Buho hin kalsada nga sobra usa ka tuig na waray nira ini kasisiminto hiton mga intutungdan nga ahensya it gobyerno, kahuman ini pagbungkagon. Ginpipinasapasa la, partner, it aton mga opisyales it barangay. Kumusta dida kan punong barangay Eutiquio Balunan, hiton Barangay 105, Suhi, hiton Tacloban. Kay siring pa niya, iginbabaro basketball la ini nga problema hini nga mga ahensya it gobyerno. So, karuyag sidngon nim, partner, paghingadto didto it usa nga ahensya, nagdidiwara, igpapasa liwat ngadto didto it ira katungod, hinkakadto ha iba. Ah, kay adi man, oo, amo ito. Kay adi man, adi man. Hi kita mismo, dinhi hiton aton programa, it aton istasyon, in bumulig kita nga matulayan ini nga problema, nga dako nga porsyon kalsada, that national highway, ini nga kinikita niyo nga video, nga aada ini, partner, hiton butnga it kalsada, tadong nga kalsada, maupay nga kalsada, pero ini la nga porsyon ito naka-spoil hini nga kalsada dida, gin-isklaba, ginbungkag hadto han, siring nira didto it mga taga-barangay, kontraktor hin tubig, kay may-ada tubo ha ilarom hito, ginbungkag kay may-ada gin-ayad ha ilarom. Pero waray na ibalik pagsemento, ngada yana sobra usa ka tuig na. Kay ano man, partner, ti ito, no? Kita daw, ti ito nga mga bidlas hiton lubi. Bidlas hiton hit lubi. Ito nga baga, ugsa paglagadi, ginkukuhaan to nanay. Oh, kukulamber, kumbaga, oo, an mga panit. Mga pinarot. Bali man iton riles, bali man iton train it maagi dida. Siyempre, mga sarakyan gud, mga auto. Mga dumog na ngani, oh, iton nga mga kukulamber. Oo. Oh, nagrarakdag na, partner. Ah, sus. Kay haro mamay kalay ni, hi kita han pagtulay naton, dida han Enero 26, 2026, yana na. Tulo nga ahensya naton ginsuratan, pag-refer hini para mabuligan ini nga mga taga-barangay nga masolbar ini nga problema. Siyahan, ginsuratan ta an City Government of Tacloban. Uno. Para nagpapakiana kita ira kon ano an kan kanay gud ini responsibilidad dida nga problema. Ano an baton han Tacloban City Government? Waray. Waray bumaton. Tapos, ngadto liwat an ikaduha, hin-o liwat, igintutubo la kita hin interview. An aton request, diri pang-interview. Nagpapakiana kita kon kan kanay ito responsibilidad. So, amo dapat an ginbabaton, kon kan kanay, kada syudad ba ito, kon kan kanay. Waray tira batona. Oo. An ikaduha naton ginsuratan, an Tacloban City District Engineering Office, ini nga tatawag TCDU, ngadto it buhatan ni Engineer D.E. Yusores. Ginoo ko, waray gihap magbaton ini nga buhatan. An LMWD ato ginsuratan ngadto kan Sir Nono Cornico. Nagbaton, pero igin-refer nira ini ngadto ha Prime Water. Oo. Ginbaton nira nga igin-refer nira ini ngadto ha Prime Water. Liwat. An Prime Water, nagbaton liwat nga diri kuno ito nira. Ha? Diri ira trabahoon, diri ira responsibilidad. So, amo na nga iton, partner, an ginsiring, iginpapasa-pasa na. Basketball, diri la ha barangay may basketball, pati ha kalsada, highway, may basketball. Ikaw. Katapos ini, partner, kay karuyag gud naton nga matutukan gud ini, ha? Matutukan gud ini. Ah, siyempre. Aton ini mismo gindara nga, kuan, ira issue dida, igindanghala naton ini ngadto ha buhatan na mismo ni Engineer Edgar Tabacon, an Regional Director hiton DPWH. Hiton DPWH. Dida han Pebrero 4, mapaso-paso adto, kinadto kita. Oo. Oo. Iginpadangat naton. Umaksyon an DPWH, ipinaagi hin pag-refer hini nga surat nga concern ngadto balik han buhatan nga aton ginsuratan na hi Engineer Yosores dida hiton TCDU. TCDU. Oo, niyan. Ano an binuhat liwat han TCDU? An TCDU, Tacloban City District Engineering Office, nagsurat liwat ngadto na liwat ha LMWD. Aba daw. Para aksyonan ito dida nga problema. Kalipong daw hito, partner. Naglinibot-libot daw la, no? Oo. Ha? Naglinibot-libot daw la. Amo ini nga waray kasusolbar ini nga problema. Hi Kapitan Eutequio Balonan. Nagsurat gihapon, di ba? Oo. Nagsurat hi Kapitan Eutequio Balonan ngadto liwat ini ha Tacloban City District Engineering Office para mangaro na hinin baga kasayuran Klarifikasyon. nga ini maipadayon na nga problema. Oo. Hidi ha ira barangay highway. An tawag liwat ha iya, partner, sumala kan kapitan, kay ada mga ni ma-interview naton, papakita ta niyan. Oo. An tawag liwat ha iya, diri liwat kuno kanan TCDU. Diri kanan Tacloban City District Engineering Office. Kanan province kuno. Province. Oo, amo an siring, kanan hin-o daw la nga province iton? Kay Tacloban, kay iba na. Bulag naman it Tacloban nga province sa Leyte. It's UC na balita, oh. It's UC na, highly urbanized city. Ha? So, nagbabasketball ini nga problema, samtang damo it nadidisgrasya. Oo. Ay, sa gobyerno nagbabasketball, waray aksyon nga ginbubuhat para masolbar ini. Ha? Sa, okay. Ay, asya man it kabutangan man, adi man, partner, pamatian naton iton kan Punong Barangay Eutequio Balonan, Pinaagi naton interview. Oo, an iya ini baga pahayag, kasumpay hini problema. Bali, sir, parte ito nga problema dida iton nga kalsada, inin nagpaabot gihapon dayon kami hin surat ngadto ha TACDU. Adi man ta akon kuan nga nagpa-receive kami, kamatuoran. Pero gud man aksyonan gihap dayon nira panginano ngada nga ginkita kun ano gud an kabutangan. Amo to, gintawagan ak nira, timing nagbibiyahe la ako. Pero nabaton ko gihap kun ano nira tuyo. An yakan nira ha akon nga diri kuno ito nga project kanan TACDU. Bali kanan province kuno ito nga project dida. Amon siring ko nga, hain man kami makadto hinin hiton amon bubuhaton. An ira yakan nga, sige la kuno, Kap, kay bali kanan province man ngay-an inin, mabulig la hira pagkadto ha province para baga masolbar ito nga problema na dida ha kalsada. Ha level hiton city government, Kap, nagkuan na kamo hini? Usa gihap ito nga akon hini nga planuhan, kay waray pa ko mangadi nga diha city. Kay nagkinuha naman gud nga kanan DP ito dida nga mga proyekto dida nga gintatrabaho. Amo waray ko maagi city kay baga nabaton naman la dayon nira. Pero sugad yana nga baga waray pa kaklaruhan, gusto ko gihapon umagi city. Kumbaga, ano ta nira mabubulig ha akon dinhi ha barangay. Umamay ka la hito, partner? Oo. Nga siring ni Kapitan? Iya otro idadanghala na la. Kay siya mismo natitingala na kay ano nga waray nag-aaksyon, nagpapasa-pasa, nagbabasketball ini nga problema. Ha? Baga nawuwurok na gihapon ni Kapitan. Nawuwurok na gihapon niya. So, tungod hini, partner, nga problema, nagpapabilin, bangin ini may madisgrasya pa dayon nga highway, hiton Barangay 105, Suhi, Tacloban. Dida, partner, kuan, an dako nga culvert. Culvert, oo, baga dako, pagkuan ito. Baga pinaka-sign nira nga may-ada ito dida. Oo, pinaka-warning device nira. Warning device, oo. Pero diri ito asya dapat iton warning device. Kay hazardous kay ito, kay habungguan ngani ito. Ay, semento iton. Ito, malahimo na la ito nga diri ito pagtadpon dida. Oh, pero diri ito amo it solusyon. Ito dida, aydon, sementohon balik, kay ginuba iton nga highway, ngan dapat ibalik ito. Ita akon pagkita, waray na dapat hini iba nga ahensya magbalik hini, kundi an DPWH. Yun. Kon nasiring hira, partner, nga may-ada kontraktor nga waray nga nagtrabaho dida, katapos waray tabuni, waray sementoha, waray hito iba nga ahensya nga maglalanat kon hin-o it kontraktor, DPWH la gihapon. Oo, tama iton. Kay pananglitan, diri na nira ito natatad-an yana, waray na hito nga kontraktor, na-bankrupt na or nag-undang na it nga negosyo, mabalik la gihapon. DPWH la gihap iton angay bakayan iton dida nga kalsada, labi na kay National Highway iton dida. Public Works and Highways. Waray hiton iba nga mag-aayad. Oo. Oo, waray iba. So, diri ini angay pagpinasapasa nga problema, sulbaron ini samtang waray pa dida. Waray pa naaawat dida. Naaawat nga kinabuhi. Okay? Okay, sige, partner. Partner. Oo. Amo iton aton yana special balita, maraking-daking nga balita, pero malamiring nga balita, kay waray aksyon ni hiton aton mga taga-gobyerno. Okay, partner.